uusi päivä, uudet tinkimuset, uudet olut, uudet võimalused. Milline ilus hommik. Tuul on poole vaiksem, laine kaasa arvatud. Lähen maatama, mis täna meil õnnestub saada. Vesi on väga madal siin, nii et on ette vaatatud. Hoiad kinni, on ju. Ilmselt tuleb jõnkadi. Paadid on peal juba. Huvitav, mis seal toimub. Midagi väga põnevat. Igal juhul. Teeme siit saki sisse, otse ees on kohe liiv, seal muidu on need põhja peal kinni. Aga siingi nalja ei ole. Te tõstame mootori nii üleski teab. Vesi on põhimõtteliselt peegel sile, ebareaal. Eile oli 1,5-2 meetrit laine. See on juba umbes 4 tükki. Üks tuppel oli ka, aga nii väiksed, et lihtsalt tagas. Praegu siis arastame natuke teist püügistiili. Lant on otsas, 2 tükki, isegi kummikaid väikseid silikoni. Ja allantiina laseme mööda põhja riivida lihtsalt. Päris hästi võtab. Arvan Andrusega siin 20 tükki tõmmand välja poole tunniga, aga probleem selles, et jube väiksed. Saame nüüd lõpuks siis ühe kalapüüdmise protsessi ka ilusti kaadrisse. Parem on. Kõik laulab näha. Võtan selle eest. See on. Läks ära või? Jah. Ära jama. Ei, seal on ikka midagi suuremat loodama. Ja enam ei ole, võitlust ei ole. Võitlust ei ole. Lahtus sündmuskohad. Võibolla puhkab. Ei ole jama, tüüpis. Täitsa jama. Ei, alles. On alles või? Jah. Noh, võibolla siis natukene oli kuidagi otsustas ise ujuda, aidata. Mis on väike. Kahv on ka vaja või ei ole või? Ei ole. Ikka on kalamoodi, ei kalamoodi. Vaatame. No meil oli plaanis suur ahven saada. Ei, see on ikkagi suur. 200 gram. Ah, okei. Okay. Päeva parim. Plaanis oli kilo ära võtta, aga oi, see on ilus. Paarsada gram. Aga eile sai üks mees meil siin. Jah, ma saan. Midagi sarnas. Lagi tele vist ikka võtame kahva või? Tahad või? Nii moka otsas on, jah? Mokast on, jah. Anna väike. Või kaada, ootab proks. Saad ise. Propsti. Hea töö. Nice. Ilus. See oli kiiper. Vaatame, kolleegid tuleb siin üks kaja. Kiiper. Vaatame, mis tuleb otsa järgi midagi nagu on. Midagi. Just tuli võikude söömine käis just. Hakkas kala ka kohe sööma. Nagu ikka reiske. Jop and boobs on opid. Oi, oi oks, kaks tükki korraga. Tundus, et äkki natuke suurema ka. No nüüd tuublid täna on ikka tulnud, ei ole esimene. Alla. See rihti ei näita. Filmin praegu. Filmin praegu. Nii, kala on, aga suur.
kun on kysymys. Sitten mä en tämä paikselt ja järgmine võtab juba, laseme selle siia paati ja pean kohe järgmist õnge kaitsma hakkama. Läheb kohe järgmise õngega töösse. Tää on väike ikaldus. Ootame, kus saame. Siin on nagu kaks ritva töös ja mõlemil on otsas. Vaatame, kuidas siis üritatakse seda kahte korraga vabastada. Samas seal otsitab tööd juba, kala on otsas. Professionaal istab teid enne pikka. Haagiti ära. Läks uuesti sisse ja esimene ritt teisega jälle läks edasi kerimiseks. Vahepeal kontrolliti osava võttega, et kala oleks ilusti ikka otsas. Pinge peal tuli vaar pööret juurde teha. Nii, tule. Opsa. Vot nii. Võitselt tule. Seal on üks on... Aatad, mõlemad võib panna. Aitad sa. Mõlemad võib panna. Võibolla isegi kasti ma vaatan. Alumine kindlasti. Now we're talking now. Saab Teo karbid koos Tamiiliga. Saa võtse, tuli nüükkõne kala. No. Fishing at its best. Sul on ka, Andrus? Jaa. Nagu talvel juba jääpüüki hakkab meenutama. No näe. Nii nüüd tulevad meil. Ja järgmine õnge otsas. Kui töötab, pole mõtet vahetada. No selle vist jätame isegi. Selle jätame. Mis meil siit tuleb nüüd siis? Kolm tükki kokku. 2+1. Teinegi kole ei ole. Panen kasti või läheb vette. Ei viska vette. Vette, jah. Vette. Kes see? Kes see? Läks kaadaks kõik. Võibolla isegi selle ooja viimane Peipsil käik paadiga. Siis jääme aega ootama.